Нацпроект «Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады» фӕлгӕты Джызӕлы амбулаторийы фӕзынд тагъд ӕххуысы ног машинӕ. Йе руаджы дохтыртӕ ӕххӕссынц фылдӕр пациенттыл. Лӕггад кӕнынц ӕрмӕст Джызӕлы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Медицинон ӕххуыс бахъуыд, зӕгъгӕ, дохтыртӕм куы фӕдзурынц, уӕд ӕвӕстиатӕй атагъд кӕнынц пациентмӕ. Джызӕлы амбулаторийы фӕзынд тагъд ӕххуысы ног машинӕ. Ацы аз апрелӕй фӕстӕмӕ 3000 хаттӕй фылдӕр ӕххуысмӕ атагъд кодта. Ӕвӕстиаты ӕххуысӕй уӕлдай ма пациентты дӕр ӕмӕ сӕ иртӕстыты гӕрзтӕ дӕр хӕццӕ кӕны районы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм. Махмӕ уыди тынг зӕронд машинӕ, кӕцӕй кодтам нӕ куыстытӕ амбулаторийы. Куыста нӕм 19 азы мӕ нал бӕззыди. Нӕ амондӕн национальный проектмӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыдыстӕм мах дӕр уыцы рынчындонтӕм, кӕцыйӕн радтой машинӕтӕ. Мӕн ӕм ӕрхаудта ацы машинӕ. Апрельмӕ, цыппӕрӕм апрелӕй хермӕ ӕхсӕз мӕймӕ дзы скодтам 3 минӕй уӕлӕмӕ рынчынтӕм бабӕрӕг кодтам. Уыдонӕй 1060 уыдысты тагъд ӕххуысады сӕрыл. Иннӕтӕ та уыдысты, нӕхӕдӕг рынчынты хӕдзары кӕй бӕрӕг кӕнӕм, уыдон. Ис нӕм дыууӕ сывӕллӕтты дохтыртӕ, ис цыппар терапевттӕ, дыууӕ та санибайы. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр сӕ куыст кӕнынц, цӕуынц рынчынтӕм ацы машинӕйыл. Стӕй дзы ласӕм дыууӕ хатты горӕтгӕрон больницӕмӕ туг. Скодтам 168 цыды тыххӕй фӕдыл. 157 хатты та рынчынты аластам Архонкӕйы больницӕмӕ, стӕй горӕтгӕрон больницӕмӕ, цӕмӕй сӕ уынгӕг специальносты дохтыртӕ сбӕрӕг кӕной ӕмӕ сын рафыссой, куыд ӕмбӕлы, ахӕм хостӕ. Джызӕлӕй дарддӕр ма тагъд ӕххуысы дохтыртӕ пациенттӕм атагъд кӕнынц Октябрьскӕйы, Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Санибайы, Хъобаны ӕмӕ Дӕргъӕвсы. Ӕвӕстиаты ӕххуысӕй уӕлдай ма ӕркӕсынц, хӕдзары хи чи дзӕбӕх кӕны, уыдонмӕ дӕр. Зын уавӕрты ӕппӕт лӕггӕдтӕ бакӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Зӕронд машинӕ нин ку адтӕй, уӕд сӕтгӕ дӕр кодта, ну, проблемитӕ се машини хӕццӕ, фал уӕддӕр архайдтан, кустан. Нур мӕнӕ нӕуӕг машинӕ кӕдӕй райстан, уӕдӕй ба ечи проблемитӕ фесавдӕнцӕ. Архайӕн, цӕмӕй нӕ куст хуӕздӕр цӕуа, адӕмӕн ӕнцондӕр уа, сӕ мӕнӕ вызов ку скӕнунцӕ, дохтир сӕ ку фӕгъгъӕуй, уӕд дохтири ӕнхус, цӕмӕй тагъддӕр имӕ хъӕрта, еубӕл архайӕн. Ног транспорт дзӕбӕхгӕнӕндон райста нацпроекты фӕлгӕты. Уый хыгъды ма амбулатори бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуынвӕнд кӕнынц октябры кӕронмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хъозаты Валерия, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.